A ñaamay? Aba mi wanna ma papo, nani? Fanku na, Fanku ñaama ɗo, ma mi naɓa ma ka laptaan, nani? Ngal ɗo, si biro ma seedi e ɗum ɗo, o ƴoƴe. O wattana hakkil kadi e piiji ko huwata kon. C'est un conseil pour toutes les jeunes filles d'ici ou d'ailleurs. Ko wattangol hakkil. Anndi toon fijunaaru ko feƴƴata. Fijunaaru ko feƴƴata. Musidɓe, je demande de l'aide à nos partenaires de confiance de nous aider. On va inscrire cette fille, cette jeune fille rapidement dans un centre de formation. Elle va faire la couture. Elle va faire une formation de 2 ans ou 3 ans. Donc, il faut d'abord acheter une machine pour elle. On va l'inscrire dans un centre de formation. On va l'aider à traiter son enfant. Parce que on tini, o heɓi sonja molanaaɗo kono, o accitaali boobo makko on, o bugaaki boobo makko on. Certaines personnes vont dire, Mariam, pourquoi tu vas aider cette fille? C'est pas Mariam qui l'aide. C'est l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence qui assiste cette fille à travers ses partenaires. Fanki neene, Fanku. Ay ñaama papo mi ama ka laptaan. Nani? Fanku dogu neene. Gooto anndaa kon ɗum wonta janngo. Gooto anndaa kon ɗum wonta janngo. Donc, Fanku. Mi toɗi kadi Allah yo ben maaɗa jaɓu. Hoota ka suudu. Si tawi sa ɓiɗɗo ma bonni, a bugitike mo kadi, o waaway wonde kadi bonnere goo. Hay si tawi woni o jiwo alaa ko waala. Si gorko jooɗii ni o yaha o waaloo ɗon, o hisina hoore makko e bo makko, o yahay kadi. Yo Allah dandu ko heɓi mo kon, o si heɓitii mo ɗon. Donc, accee raɗagol ɓiɓɓe ɓen. Si ɓiɓɓe ɓen waɗii bone, sanctionné ɓe ka suudu, hara on raɗaaki ɓe ka yaasi, waajoɗon ɓe, multon ɓe, anndinon ɓe piiji goo no ton ɓe haanaa waɗde, kono so on buyike ɓe tun, sonja waɗay. Awa enen le kadi ɓee sonnaaɓe jommbaaɓe, ko reenagol. Accen oo divorce. Si wonii neeneejo e baabaajo seedii, ɓiɓɓe ɓen ɓe sonjoto. Ɓay hannde hiɗen taññinoo hanta koppel letta, hara neene kun jiwno ka galle mun, ka ben makko, ɓen ɗoo waawayno maîtrisude boora makko, hara o yaltaali ka nder galle nder ton. Kono e conséquence divorce on no sonji e muraadu moƴƴu, haray ko wattangol hakkil. Saa'i goo no ton sonnaajo si wonii jommbaama, haray dey piiji ɗin ko wattangol hakkil. Ko yaa muññoro fii Allah wooti annabiijo, muññoɗaa annditaa heɓii ɓiɓɓe, yurminaa ɓiɓɓe maa ɓen, annditaa sa yehi ko goɗɗo ne'ata ɓee ɓiɓɓe. Ndaare wona kun ɗoo jiwun heɓii wona oo boobo ɗoo. Kono o heɓii hakkil, o bugaaki, o waraali, o ɗeɗɗaali, o bugitaaki, o yeeyaali boobo makko. O préféri ƴettugol boobo makko, on baka mo e makko. Hannde ɗoo ni gila bimbi o ñaamal kanko neene boobo. Ɓay o yaani boobo makko, ben makko yaltini mo ka nder galle. Jooni non ko on to mari ko waɗa kun boobo. Yo Allah dandu so bujiki o boobo ma o wari yo. Soka mo waawa maaya ɓenna mo waɗi boobo makko ma mo waɗi goɗɗum boobo makko. Haray tigi ɗi ɓe laafi. Bébé, ñaami dogu nene. Vas-y. Yarnu mo papa. Vas-y. Oh mon Dieu. Oh là là. Il avait vraiment, excusez-nous. Il avait vraiment faim. Ça va aller. Allez, mon bébé, il faut manger. Ça fait pitié, hein? On ne sait pas qu'est-ce que cette fille va devenir demain. Occupez-vous bien de vos enfants, mes amours. Onon ɓee worɓe heɓinayɓe ɓe, worɓe ciwɓe, hulee Allah. Annditee o wuuri seeɗa o maaya e pooma. Hannde piiji ɗi welaa fii de ko wattangol hakkil. En tout cas, nous, on va essayer de tenter de sauver la petite. Elle est vraiment malade, même voyant son état. Juste après le manger, on va l'envoyer à la pédiatrie de l'hôpital régional de Mamou. Et on va s'en occuper, hein. J'invite les partenaires de confiance de visionner la vidéo. Ensemble, on va essayer d'aider la petite là. On va l'inscrire dans un centre de formation. C'est elle-même qui s'est déplacée pour venir au bureau. Donc, elle a déjà fait une prise de conscience. Elle sait maintenant qu'est-ce qu'elle veut de sa vie. Elle veut vraiment changer sa vie. Elle veut abandonner tout ce qu'elle faisait avant pour recommencer à gérer sa vie. C'est possible qu'elle gagne même un mari, hein, c'est normal. Elle a ses 18 ans maintenant. Elle a vraiment besoin de refaire sa vie. Donc, ensemble, vous et nous conjuguons le même verbe. On va l'inscrire dans un centre de formation. On va trouver une machine à coudre pour elle. On va surtout l'envoyer chez ses parents, voir si les parents vont accepter, hein, pour qu'elle puisse rester chez son père. et faire sa formation en couture et s'occuper de son enfant. Tout est possible avec nous. Prenez bien soin de vous, mes amours. Bye.